him I know. Deep are my feelings for you. Watch. My good people, una welcome back to Reality Latest Gist. Welcome back to your number one channel for latest news on politics and many other koko wey dey sup for inside this our green, white, green country, so wey be Nigeria. And as usual, Reality Latest don come with another latest. Reality Latest don come with breaking news. We don come with updates wey we go like share give the general public. And the koko now be say, one 23-year-old countryman wey be internet fraudster from Oredo local government area of Edo State. This man now don voluntarily surrender to the Economic and Financial Crimes Commission for inside Benin City, Edo State. This country person now don by himself. He don use him two leg now go waka meet the EFCC to go confess say he na Yahoo person. And tori people now dey get this informate from the post wey the EFCC dem drop for their official social media handle for the popular social media platform wey men know as X. And according to the agency, according to how the Economic and Financial Crimes Commission take yarn, the country person turn himself over on Monday, wey be the 8th day of April, to the acting zonal director of Benin Zonal Directorate, Assistant Commander of the Economic and Financial Crimes Commission, and him dey go by the name Efam Okim. Now, when they come ask the suspect wetin dey sup, because him dey act mystic for a Yahoo person now to by himself come waka meet the EFCC to come confess, that na something wey be say men no dey see often for inside we nation, Nigeria. The suspect now come begin dey explain say the reason why him dey surrender himself, the reason why him turn up, the reason why him waka come meet the EFCC to come confess, na because say him wan stop the Yahoo business and him wan turn a new leaf. Him don repent like this. The suspect now come dey confess say him dey involved in romance scam activities, and him now go dey tell him victims say him from China, meanwhile na inside Edo State na him dey. And as him dey from China, say him dey work as a medical doctor in a war-torn country. The suspect come still dey yarn say his victims, most of them na foreigners, and him dey deceive them into love relationships. Him go communicate with them in Chinese language using a mobile app translator. And when he don get the attention of his victims dem, he go come dey confess love to them by telling them how beautiful and attractive wey dem be. He go come dey press their pin pin dem, tell them things and things wey go make body come dey sweet them, so that they go come fall in love with am. All these levels, my good people, na the confession of the suspect. Now, the Economic and Financial Crimes Commission dey yarn dey give tori people say the decision of the suspect to surrender was driven by fear of being apprehended. This countryman now go don dey reason say his days are numbered, time go reach wey the EFCC dey come lock am up. Na why him come by himself go surrender. And the suspect come dey yarn dey give the officials of EFCC say he no longer want to dey continue to dey do the fraudulent practices dem. He no want to dey do the jaguda activity. He no want to dey press, dey scam people of their money. He no want to dey waste foreigners their time. He no want to dey confess love again to them, so that they no come fall for am, come dey give them their hard-earned money. Now, after the suspect don confess all these levels finish, normally the thing burst the bubble of the EFCC. But however, my good people, the anti-graft agency, the EFCC, wey be Economic and Financial Crimes Commission, they come dey describe the development as encouraging, and dem come dey yarn say like this now, investigations are going on o. They want to torchlight wetin dey sup. They want to truly understand whether e true true be say this guy just wan change, this guy just wan remove hand for jaguda activities, abi e get another thing wey dey pursue am. Normally, men know very well say it takes the special grace of God for a jaguda man now to remove hand for jaguda activities. Dem na fit dey yarn say just one more. When the one more come, they go say just one more. Now, based on say bad things dey sweet, many men now no dey gree comot hand, but dem dey forget say 99 days for the thief, one full day for the owner. Everything for this life get expiring date, but e go good last last say make you confess your sins and be forgiven, because last last Bible talk am sef say the truth na go set you free. You understand? As this country person now don by himself go surrender give EFCC, and he come dey yarn dey give them say like this now, he want to change his ways. Maybe after the investigation, they fit just give am small punishment. At the end of the day, he go live his life as a free citizen. Now, my good people, e go good make we share this update now, give our family and friends, make them too understand, make them too know wetin dey sup for inside we nation, Nigeria, especially for inside Edo State. But however, anyhow this matter be you for body, feel free make you drop your comment inside the comment section. But meanwhile, me still get another informate wey I go like share give the general public. And the koko be say, on Friday, wey be the 11th day of April, so for inside this year wey be 2025, tori people now come receive updates from the statement wey the Economic and Financial Crimes Commission dem drop. And for that their statement, dem now dey yarn say Justice A.N. Ehabo of the Edo State High Court, wey dey sidon for inside Benin City, don sentence nine internet fraudsters to jail. The report now don dey official. The Anti-Graft Agency, their Benin Zonal Directorate, dem secure the conviction of some countrymen dem. Dem dey go by the name Desmond Aganinu, Okolie Bright, Emeka Matthew, Anikushi Kalin, Precious Onyeka Okonkwo, Ojie Victor Emeka, Safety Tamarakuro Austin, Promise Osas Lucky, and Ibi Ferguson. EFCC now gbab these countrymen dem between the 27th day of March and the 11th day of April for inside the year wey be 2025. So, and according to the agency, according to the Economic and Financial Crimes Commission, the convicts, that is these jaguda men so I just mentioned their name, they were arrested in a sting operation after the intelligence wey dem receive linking them to fraudulent internet activities. And last last, these men were prosecuted on separate one-count charges bordering on obtaining by false pretense, retention of proceeds of crime, and possession of fraudulent documents. And normally, after the EFCC now come read the charges, give the countrymen, give the convicts dem, all of them plead guilty to the charges. And sake of their plea, that now na come make the prosecution counsel come dey pray give the court make dem sentence them. But however, my good people, sake of say the convicts dem for inside the court dem get legal representation. Sake of say na court na im men dey, last last, the way you take plead your case na the way thing go take be for you. The counsel to the defendant now come dey plead with the court to temper justice with mercy. And the convicts dem now don dey remorseful for their actions. Dem now don dey feel bad sake of the things and things wey dem dey do, and dem don ready to change. But no matter the matter, my good people, the plea for mercy no stop the judge at all at all. Last last, Justice Eyabo come drop his judgment. Na im now come sentence the convicts dem 2 years imprisonment for each of them, or they pay a fine of 200,000 naira. And the judge come still sama order say make all the convicts dem forfeit their phone, that is, make dem drop their phone. And not just their phone sha, both their computers and money wey the EFCC bin find for their bank account. And they gats also write an undertaking to be of good behaviour from henceforth, that is, they no go do jaguda activities again. So this, my good people, na the information I wan share give the general public, and I believe very well say this report dey enough for men now to remove hand from fraudulent activities. If you no know before, e good make you know now. Yahoo yahoo activities. If you never get the idea, if you never get the scope, e good now make you collect this update. Yahoo yahoo na illegal something for inside we nation, Nigeria. And if the Economic and Financial Crimes Commission gbab you or any other security agencies, they go last last carry you go court, and you no go like the sentence wey they go drop for your head. So e go good make you comot your hand for fraudulent activities to avoid had I know. But however, anyhow the matter be you for body, no let anybody or anything stop or intimidate you. Feel free make you drop your comments dem inside our comment section. And once again, na we be Reality Latest Gist. Na we dey like give una reality latest on the things and things wey dey play for inside we nation, Nigeria, and for inside Edo State. Now, if you be say you like this update so, and you go like to dey receive more, then sharply make you subscribe to Reality Latest Gist.